O halde peşine adam takalım. Takalım ki bir çılgınlık yapıp obamızın başını belaya sokmasın. O deli tay koşacak, koşacak. Ya menzile ulaşacak ya da çatlayacak. Biz de o tayı terbiye edelim o zaman. Tuğtekin, yiğitsin. Lakin önüne set çekmeye çalıştığın insanı hiç tanımazsın. Diyeceğim odur ki su akar yolunu bulur. Bizim Ertuğrul'dan evvel halletmemiz gereken daha mühim meseleler vardır. Hayırdır yeğen? Dayı, kış kapıda. Erzak tükenmekte. Bizim bir an evvel buğday temin etmemiz icap eder. Doğru dersin. Ermeni köylerinden buğday alabiliriz. Davarları daha satmadık. Kinvane'den hatunların bir an evvel mal çıkarması lazım. Obamızı gayrı savaş nizamından çıkarmalıyız. Yeniden hayata döndürmeliyiz. Ahali tedirgin. Huzura kavuşsunlar. Vazife senin Gündoğdu. Dediklerini yapasın. Emrin olur beyim. Noyan'a güzel haberlerim var. Can ana. Canım ana. Yiğidinin gönlüne kora taşlar düştü. Bir güzel göz yer onu kalbinden vurdum. Hissederim söyleyemem. Bir çare kaldım ben ana. Cenk meydanlarının yiğidi dilsiz kaldı de ana. Seni burada bulacağımı biliyordum. Niye buraya kadar zahmet ettin Gökçe Hatun? Seninle yalnız konuşmak istedim. Her daim gelir misin anneni ziyarete? Onu defnettiğimiz günden beri her daim gelirim. En azından senin anneni ziyaret edeceğim bir mezarı var. Benim annemle babamın bir mezarı daha yok. Niye ölmüştü annen Tuğtekin? Yemek yerken bir anda kollarımda can verdi. Allah mekanını cennet eylesin. Amin. Amin. Hayırdır Gökçe Hatun, bir şey mi oldu? Oldu. Ertuğrul Bey'in istekleri toyda kabul edilmemiş. Doğrudur, edilmedi. Tuğtekin, Ertuğrul'a omuz ver. Omuz ver ki birlikte yürüyesiniz. Ertuğrul birlikte yürüdüğü insanları yarı yolda komaz. O komazla Tuğtekin yarı yolda mı kor? Estağfurullah. Yanlış anladın demek istediğimi. Ben Ertuğrul'un haksızlığa uğradığını düşünüyorum. Bu yüzden Yeter Gökçe Hatun. Ertuğrul da Ertuğrul. Onun hırsı yüzünden obamı yakamam ben. Her olaydı da kervanı yol alırken karısıyla fingirdeşeceğine obasına sahip çıkaydı. Alp olaydı da hain adamların kurduğu tuzağa göreydi. Bir daha bana sakın Ertuğrul'dan bahsetme. Sakın.